Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Karim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allahumma arhamna bil Qur'an. Sebelum saya lanjut, pertama-tama kepada tokoh agama yang hadir malam ini, tokoh masyarakat, wabil khusus Karaeng Patta, yang beliau ini tokoh di segala bidang, ya. Tokoh pemerintahan, karena beliau ahli di bidang pemerintahan, pernah jadi sekretaris daerah, sekarang jadi DPRD tingkat 1 Provinsi Sulawesi Selatan. Dibilang tokoh agama, beliau ini luar biasa. Bicara agama hebat toh, karena apa, sepatah kata saja beliau, kalau saya dengar, Masya Allah, lebih hebat lagi retorikanya dari saya. Nah, itu kalau dibilang tokoh agama. Nah, kalau dibilang tokoh pemuda, ya, karena sampai tua masih kelihatan muda. Ini calon pemimpin masa depan ini, ya. Masya Allah. Jadi, anggap beliau ini tokoh dan putra terbaik dari Potto, karena memiliki banyak kelebihan, insya Allah. Doakan beliau selalu sehat dan sukses, insya Allah. Amin. Dan semua yang hadir, Bapak Ibu, jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah, saya tanya ke semua, aga kariba? Baji-baji ji. Alhamdulillah, sehat ya. Katanya ada dari apa, Barru? Ada? Ada ya? Oh, Ustaz dari Barru ya? Oh, kukira itu nih, bukan ngaku, oh, jojo kinai. Saya kira kasih tangan tuh begini, nah, saya orang Barru. Ada orang Barru. Orang Barru nggak paham betul bahasa Makassar ya? Paham ya? Paham. Paham sedikit. Kalau begitu, Bu Aslawang akan ceramah seperti biasanya. Iya. Bahasa Makassar campur bahasa Indonesia. Kan saya tanya memang, kalau memang ada yang tidak tahu bahasa Makassar, ya bahasa Indonesia sih. Karena nakke Indonesia tuh aja. Tanjak lagi tentang Indonesia aja. Diajak Inggris aja. Alhamdulillah, kalau malam ini semua sehat walafiat. Satu kata yang harus berulang-ulang dipakabiasa nikanang, iamintu pappaleceta ri Allah Ta'ala. Dengan mengucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah. Biasakan ini, jamaah. Saya katakan biasakan ini supaya injo Allah Ta'ala, punna nipalece terus, na nakanremi pappaleceta, pila' nangaiki. Napabaji' tannangki antu punna paleceki nampa nangaiki anjo nipalecea. Di, ampi ballatta lagi nipalece, na nabassoriki. Kan dattu lah. Mana tu teke ri balla'na na beso' teke. Anu, namo kurang ri balla'. Ka coba mi alle je, calla. Ih, ero' tu lagi mange na tongkoki kupangke. Na tu pantamakki njo mae, gassing apa iya sinna na calla. Kau di tau pacalla-calla, di. Nah, Allah Ta'ala nipalece, bagus, mantap. Itu bukan, pakabiasa injo Karaenga palece, jamaah. Pajangan itu nikana alhamdulillah allo bangngi daripada pagintaki allo bangngi. Iya, atau Ustaz, tidak juga sempat kita kata tidak. Kemana Ustaz, apa kita ni? Iya, apalagi tau-taua nampa sanging pakinta, pakinta di apa, bukan alamatu ni benar, pakinta di. Alhamdulillah, mumange, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Masya Allah, Subhanallah. Anjo pakabiasa punna toa mau. Toami nappakinta-pakinta napau. Sala sikete mate nipakinta ki. Pillimang tasappi matanna nampa mate nampa. Pillimang kuntu nipakinta. Iya, lebih bagus sebut nama Allah. Biasakan kalimat Allah. Sollanna lalang adangngangki, nia' ri ampitta bijatta, tena bijatta ri ampitta, katte tong kana, "Ya Allah, Allah Akbar, Masya Allah, la ilaha illallah." Ini sessa di bijaya. La ilaha illallah. Singirina mille gini, paginteng. Astagfirullah. Apa tamati di paginteng? Nah, itu. Lebih bagus biasakan alhamdulillah, alhamdulillah. Karena kalau Allah sudah sayang sama kita, jamaah, dunia tidak ada masalah. Akhirat lebih-lebih tidak ada masalah. Kenapa saya jamin Allah cinta, dunia tidak ada masalah? Karena anne lino Allah Ta'ala bantuki pata. Tena katte apa-apanta anne mae ri lino. Andatto katte mae lassu ngaseng kontu manna care-carennu tangngerangko. Ih, bannang silawara lagi tangngerangko. Anu nia' memang nubattui, ya. Iya, ngapa pena jai nekku kamma-kamma anne? Ka nene'nu jai tanangang. Nampa lassu kassulu nacucuangko nene'nu. Ka nene'nu nacucuang nene'nu, tai kau jai doe. Nakke kasana pada baluttana. Ana'-ana' ri baluttana, nampa tena tana na baluka. Astaga. Iya, ini masalah apa ya ini? Kita lahir ini apa sih yang kita bawa? Ndak ada orang lahir bawa Fortuner, ndak ada. Lahir ndak ada orang lahir langsung bawa pesawat, tidak ada. Seandainya orang lahir bawa Fortuner, tidak ada perempuan mau melahirkan. Sessa jadi. Amminawai Fortuner. Nauzubillah min zalik, ya. Itu. Makanya saya bilang, kita lahir tidak ada apa-apa. Dunia ini kita datangi ini, kita tidak tahu apa-apa juga lahir di dunia. Kita belum tahu juga mana Makassar, ya kan? Mana Takalar, nggak ada yang kita tahu. Kita cuma tamu. Tamu di bumi Allah. Allah. Maka supaya baji' pakkasiatta anne ammanaikang ri lino anne, parallui niboya pangngainna patanna lino. Ka punna patanna lino ngaiki, baji' tongi pakkasiaka anne manaikang ri linoe. Mingka punna patanna lino ballis, ballasko. Kukana tena bilang dari tadi itu tadi, oh. Negara tadi. Ternyata kalau anu pindah dulu senyumna. Coba nih. Punna patanna lino tena ngai, maeki lagi ri balla'na taua to. Nampa tena nangaiki patanna balla'. Ini kuana. Anda to, Kak? Punna ikau to manynyung bala uring limo. Ange manganjoi nga? Nanangana patanna balla' limo-limona. Mingka punna maeki ri balla'na taua, nampa patanna balla' ngaiki, a'bangngiki naprutuski. Nata'nangang memang maki lipa'. Nasareangki injo spring bed paling ammunjaka. Natunung memang maki obat nyamukna. Bari'basa' tattala memangmi kopia na tena pole milla. Karena nangaiko patanna balla'. Betul? Mingka punna maeko ri balla'na taua, patena nangaiko patanna balla', bangngi mako. Na nacipuriko, naburungko labu, attinro papangko. Ka tena naprutus. Nakana to patanna balla', nia' suro bangngi. Injo mito, baru rumah itu, Bos. Balla' injo nimange injo, na punna teai patanna balla' ngaiki tea. Mingka punna patanna mantong balla' ngaiki, Mas. Seperti inilah dunia. Kalau Allah cinta, Allah sayang, jangan kau lihat keadaanmu, tapi kau perhatikan apa yang kau rasakan. Karena terkadang orang menilai keadaan, Pak, bukan perasaan. Apa artinya keadaan mewah kalau perasaan kita tidak mewah? Nicini' tingka balla'na, pore otona, jai doe'na, mingka kasi-asiji kallonna. Tena kulle nganre nasi. Ammiki kutu-kutuna. Sessa jari. Tengah menyerai. Nikana tommo, purena tommo tallasa'na, tanja'na dipore. Pakkasia'na tau rewe injo. Kapiralle mami kanrena. Iya, Pak. Yang kita harus ukur perasaan. Ka nia' tongi tau kasi-asiji dende. Manna tanja'na tena sikali gayana, mingka balalana buanga. Battuangkana akkulleji pinne kallonna ia nga'lu kabus. Assala nukkulle mantonja nia'lu, tena masalah ia. Tanja'naji kasi-asika kallona, Masya Allah. Itulah berkah. Banyak penyakit. Nukana anjo apa tong tallasa'na, jingka coba tannang garra-garreang, nampa nuero' gassinga. Sala sike'de, anu tena mangulungi muruna makamma. Kanirang memang ipe kantonna iya. Kana-kana punna la'bi kuroko. Kania gurunna ampauangi kanantu nganrea sunnaji. Iya, Bu. Antu roboka parallui. Ada, Kak? Columbus. Columbus. Iya. Coba. Jari gassing tanja'naji tau tallasa'na mewah. Tapi kasi-asiji perasaanna. Makanya intu niboyaya pangngamase. Pangngamaseang, sollanna niaki ni'maka ri katte. Tena nikkulle malli oto, tidak ada masalah. Asal kulleki nai' dongko' oto. Yang jadi masalah, bisa beli mobil, tapi tena cocok nai' dongko' oto. Apa na tena na cocok? Tallangi-langi. Kade bangun cinta jantung. Anu nampa bella di lurang sikilo, 2 kilo, sai uwa'na mi nakio. Jari ngapai naung ri oto? Pilasaki. Nikuta'nang, "Angngapa nidengaji?" "Nalai, mate amanta kucini." Tau lanibuno ri otona. Nanjo tau mae tena kulle malli oto, ingka punna nia' ero' allurangi, coba mako. Lurangi, manna ngena la'busu' bensinnu, nia' aja. Gratis poi. Injomi kukana, pangngamaseang apa dulu. Gassing nuta'gala ngasengmi bajika ri lino, nanukana heba'mo, belum tentu. Na Allata'ala ngangkaki barakkaka, paracumaji nuballaki, natena kulle nunikmati. Kita saja, Pak. Biar tong kita punya istri paling cantik sedunia. Tena mantong bete punna tanja' kapang. Artis ka tena tarapi. Ka tenaja harapang ammallaki bene cantik punna nai' gollanu. Bene dong. Kandattoka. Kandattoka, Redi. Mana cu? Mana tondongkoji benennu, tena nusehatja ngapa? Iyaminjo kukana, barakka apa? Pangngamaseang. Itu bukanna palece, Allata'ala palece, kena. Tau kana seng kunrareng di mulu. Ngapa ma'ne nanti ngapako? Na susah na tallasa', kau susah. Tallasa'. Kenapa susah? Gara-gara rukku tu malli oto na tena doe'ku, kau pengurus memang. Kamane nai susah ji punna ngammanna tolo. Ero' malli nampa tena doe' na ticara. Nanti kan juga, iya mantong tolo, nampa tallasa' na susah. Mateku minjo ngajara' ngaseng punna carama, pa mate susah tallasa'nu, iniki keadaannu, punna anggappa-gappako doe', jai-jai belanja. Punna kurang nugappa doe', kurang-kurangi belanja. Jari punna tena nugappa doe', mari-mari kodong belanja, selesai. Tidak ada masalah. Anne kau masalahnu, tena doe'nu, pero kumalli itu carana. Inrangko. Nampa panrangko cakko. Kakai panrang inrang. Kemudian disingara' buagang. Nakana tau nyingara', kajanganna mi ongkosokku na inrang. Kan sangaja to. Ero' mantong punna sessa solara tena mumba. Kan nia' ji tu mumba ri boko. Astagfirullah. Iami inni kammaya sabara'e. Injo, jari nakke juga sujudana kena. Teamako kunrareng-kunrarengi. Kamana kunrarengko kammaji. Kade kunrarengko na tena punna kamma. Pila kodiji peng pakkasiaka punna seng nakkunrareng. Karena injo Allata'ala punna kunrarengki nilangngere', nangkaki barakka tantu. Karena Allah tidak senang dengan orang yang mengeluh. Iya kan? Inda zanni min abdi. Allah mengikuti prasangka hambanya. Maka siapa yang sering mengeluh dalam hidupnya, berarti dia sendiri yang berharap hidupnya tidak sukses. Nai tau sanging kunrareng, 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 maka ia tonji antu binasa ri kalenna, salatannang tallasa'na. Tapi siapa orang yang selalu bersyukur dalam keadaan apapun dia ucapkan alhamdulillah, maka iaminne tau minasa nikmat tallasa'na. Jadi alhamdulillah. Ngapa kau? Alhamdulillah. Ngapa kau? Alhamdulillah. Kamu juga ada. Saya nukunrari. Ngapai denmu? Tenri motere'. Nah, kami tahu isseng mate kapang apa. Bene tolong antu. Ate kemana motere' punna mate. Bawa nuang tompi tiga nai besi. Iya toh, ucapanmu itu yang tidak benar. Kenapa jadi? Makanya tena bete alhamdulillah. Pokoknya apapun itu alhamdulillah. Sehat juga alhamdulillah. Itu yang paling benar. Ibu. Oh, Ibu. Kukuta'nang. Tau ngapai jangan jadi karena susah ya? Apa nih? Biasa dulu pernah sarana mana itu si paganga. Coba Ibu kuta'nang gitu. Berarti ulang di sarana. Tau ngapai aja nih karena susah ya? Hah? Itu tuh betul baru eh. Yang mana itu dibilang orang susah eh? Dari baru rong eh. Oh. Mana, mana, mana? Yang mana kita bilang orang susah? Yang mana? Orang yang di rumah sakit. Tuh ngapain aja? Tuh ngapain? Iya? Iya, tau ngapai ya susah nggak tahu? Ngapai? Orang yang di rumah sakit. Cerita salah, pore na ngaseng. Ibu tanang, tena bahanna. Mana naik motor, mana naik kena bocing ngaseng. Kan satu aja nih. Lagi kutanya nih, terus kenapa lah napau? Sikali ku motor silampe, mana sana aku nala sana. Atau ngapai ya biasa dengan susah, kan biasa dengan susah namun dia ngapai biasa dengan susah, ngapai, ngapai. Nah. Apa ini? Ya, gimana? Jangan baik. Kau baik, kau baik. Terima kasih. Iya, kata susah memang tuh nyanyi. Tau ngapa, Beng? Biasa susah. Sambung ngaseng ero, nucini' tongi, kulangngere' kana napa ji tena. Kalippu-lippuang injo tau, eh. Kan biasa tu tau nakana tau susah, tau garringa. Iya. Tau mikenranna. Tau tenaya balanjana, bura'ne tenaya pabainenna, baine tenaya passuroi. Ya itu tau nakana susahna anjo. Ya kan? Tapi dari semua jawaban yang saya sebut tadi, tidak ada yang benar. Tidak ada. Katea itu tau susah punna nikana, nia'na dinranna. Tea itu susah. Tau ngapai ji susah? Tau kunrari. Kira-kira, Pak? Tau kunrari. Kan memang tau kunrari jenrang, ini kan tau susah jenrang. Dia tau pangi-pangi jenrang. Betul? Ikatte ji tu kana susah minjo jenrang. Tenang aja, nanti pas susah makan-makan. Iya. Nih, upenga pesi ri pasingara. Tau susah. Ikaji susah jadi nginrang. Kero tonji nginrang nanti nasare. Kasihan deh lu. Jadi itu dikata tau susah tau kunrarenga. Jari manna pengante kamma tallasa' tarremona mami panremoa, assala' tenaki kunrareng, tania itu tau susah. Kammanjo. Manna tong kapala' dompe'nu kunrareng, kode'na itu jai ka tau susah jako kunrareng. Jadi iami itu nateaki tammaria kunrareng, jangan suka mengeluh, kan itu tanda kau sudah susah. Dan kalau kau sudah mengeluh, seakan-akan kau berharap hidupmu susah. Iya, makanya bila kurang ini gappa passallang, bila nikana alhamdulillah. Kamma injo supaya ji sinampe bakka-bakka ini gappa iya. Ya, sanging iya justru ri kanannu, ai, ini kok bangkuru, ai, umuruna nih. Itu ucapan yang tidak baik. Karena itu adalah doa. Inni zanni min abadi. Oleh karena itu, jamaah, lebih bagus kita sering ucapkan alhamdulillah. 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 Mudah-mudahan Allah semakin cinta, Allah semakin sayang dengan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Almarhum Tuan Puan Sudirman, ya. Puan Sudirman karena, oh, Bugis, ya, Puan. Berapa usianya beliau? 56 tahun. Kalau usia 56 tahun, itu belum tua. Kalau bicara usia. Karena usia tua itu 60. Ada yang sudah 60? Yang mana 60? Kita. Ih, Allah, lu tua begitu. 60 itu usia tua. Punna usia dibicara. Cuma punna bicara tu toa, taua katte Mangkasaraka, nia' tau tuoi tanja'na. Nia' tau tuoi batena pau. Nia' tau tuoi sipa'na. Jari nikana sipa' tau toai. Nia' nikana bicara tau toami. Nia' nikana attanja' tau toa. Tapi kereanga asli tau toa, tau nganreamo umuru 60. Itulah asli tua. Makanya almarhum tenapa naganna 60, teaipi tau toa, mingka a'jala'na. Karena mati memang tidak menunggu kita tua. Jamaah. Oh, jamaah. Teaki mallakki mate, nah. Tea tongki rukki dudui ma. Iyo, jari teaki mallak, tea tongki ruk dudu. Santai mo. Jadi, mingka punna nipau-pau matea rannuki. Harus rannu. Karena tu punna nipau matea, tu nakisiratang rannu, karena nipau-paui karena lammoterekki. Lammoterekki mae, iya motere' ri assala'nu. Ka punna tu nia' tau nipau matea na tena narannu, berarti tau tena narannu motere'. Na iya untu' motereka paling nikarannuang. Asal nikana mamo motere', rannu taua. Kita pulang kampung pasti rannuki. Pulang kampung siapa yang tidak senang? Motere'. Riolo sekolah itu. Na nia'mi gurunta mae dallekanta. Anak-anak sekalian, hari ini ada pertemuan guru-guru. Maka sekarang boleh motere'. Rannu ka kami. Anu, rata ri meja ya, ribai. Guru apa ni lusuru tong ni kaloa. Pamati rannuta ni rupa-rupa ni kumpul mentas. Ngapa ni rannu kamma? Disuruh ki motere'. Jari punna mate rannuki. Ka motere' tonji. Siapa yang nyuruh motere'? Ada dia lebih masuk. Sekarang saya heran, banyak orang takut dengan mati. Padahal mati tak usah ditakutkan, Pak. Tena maki mallakki mate, Ibu. Kanu siratang jantu nikarannuang, kaya mantommi nitayang lagi tallasa' anne ri lino, tayangki siapaya naku motere'. Iya jintu biasa taua mallaki motere', punna masalai. Disuroi pulang kampung teai, kamana doe' sisa tanaiko ri lampang. Pasti teai, ka tena apa-apa nanerang motere'. Betul? Anak-anak suruh motere' ri balla'na teai, ka nassengi kana punna motere' nibinting tolli. Jari punna nia' tau malla' mate, tau masalah tu. Betul? Masalah. Nampa pi nipau mate, nenremmi. Ka tau tena kapang nassambayang subuh. Betul tidak? Iya, tapi punna tau nassemmo kalenna tau kana, anu salloku mo kella-kella ri lino deh. 50 taung ri lino, sambayangku, puasaku, sidakkaku, pannolong-nolongku, mae parangku tau. Apa lakukamallakkang mate? Na iya mantommo nikutayang kana siapa iya pinne nakumari mo panggaukang ka roma motere'. Battu kemae ki, Ma? Battu ka apa natoa anne attinggalirang? Kukuta'nang umuru. La ilaha illallah. Kukana apa tidak mau motere'-motere'? Sekali kita bicara motere', dia motere'. Lalu gimana, guys? Kali ini. Masuk, Puang. Situ lagi. Ngapain dulu atau? Ya. Oh, jamaah. Ada lima lagi ya? Main kau minta aja. Nah, jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pesan saya malam ini, jangan pernah takut mati. Yang penting kita punya bekal mantap. Karena orang takut mati berarti bekalnya bermasalah. Bagaimana orang bisa lancar perjalanannya kembali kalau modal saja tak punya? Tena kulle lancar pa'lampanta punna tena mantommo boko-boko nierang anjo mae lampa. Katanjatta lagi lampa taga'ga punna tena tong apa-apa ni boko. Betul. Ero' tongi mate naung accahaya tanja'na, ta'muri-muri moncenna, ga'ga tongko' matanna, nampa tena nissengi kana apa lanerang mate. Maka ngapai tanja'na pila, gimpe, mancar. Kenapa bisa? Karena dia pergi dalam keadaan terpaksa. Kenapa terpaksa? Karena sudah waktunya pergi padahal dia belum siap. Cinikimi tau nipassaya lampa tanja'na. Oh, jangan. Punna nia' aganta nikio' mae nyori nampa tea-tea sike'de' nampa nupassa, kandatto punna gaga modena. Tena kulle cantik ka tau nialle passa. Sisala tau sadi-sadiaya tau nassing memang kana namennyori. Pingampaki jalang. Kananne. Jari pingampaki mutara' tu ri maccini. Tena jari mennyori. Intinya apa, jamaah? Tau sadiaya siagang tau tenaya nasadia pasti beda. Pasti beda. Pasti beda. Mati juga begitu. Tau tena sadia mate, nampa tiba-tiba mate, jangan harap cantik aja. Mingka punna tau sadia-sadia to, sadia maki intu punna manna keki mae tena kita kaluppa. Rioloangaki tetap kita ingat Allah. Anjoki ri kokoa tetap ingat Allah. Anjoki di kantoroka tetap ingat Allah. Pantar-tamparanga tetap ingat Allah. Maka di mana pun datang ajalta, insya Allah husnul khatimah. Insya Allah. Insya Allah. Ka punna takkaluppaki, ya. Kakekna nakucini' punna bicara lino taua. Tena mantong nu'rangi ahera'. Kalau penguruna lino, Pak. Apanya nahebat kamma lino, kan nicini' memangmi. Ahera' tena nicini', nakke lain tau kubuntulu', Pak. Bateko mo meccarama, na tena sikali kuussing kana tanja apa ahera'. Iya minjo, na tena tau na yakin dulu punna ahera' nipau apa namanya. Ahera', mae, ahera', ahera', nampa ri lino cipuruki. Makanya punna lino nipau, semangat taua. Coba maki punna nibicara injo nikanaya doe', manna tau dodong gassing. Assala' doe'. Manna tau garring, lingka. Assala'. Cek, cek, cek. Ya. Jadi, standby di situ satu orang jagai. Lupa halata juga. Dia jagai suara iya. Jadi, ya, ini suara apa dijagai? Suarana ji amplia. Saya ji ini suarana cari kalau sudah jagai. Suarana apa amplia jagai. Jamaah. Oh, jamaah. Baji' pakkasiatta. Alhamdulillah, nakke juga, alhamdulillah, bahasa mama anne. Nah, jamaah yang saya dirahmati dan dimuliakan Allah, kuulangi mi seng, assala' doe' nipau tena tau dodong. Ka tau toa lagi nagiling rungka punna doe'. Ka tena mantau tangkana anjo doe' ka bajiki. Karena memang hidup butuh doe'. Apa-apa perlu doe'. Makanya punna doe' tena tau dodong. Gassing ngaseng tau punna doe', Pak. Bahkan saya katakan saat ini, kalau kita mau dihargai, kalau pandangan dunia jadi ukuran, punna eroki la'biri' punna lino kipare ukurang, ruamo ballaki, doe' atau jabatan. Pasti hebatko, kau mantong hebat. Manapa ja nupau kajai doe'nu, napilangngeri taua. Sembarang nupau. Iyo, tena nia' tau ngewai rawa, na punna ngewai tanggappayaki doe'. Kau mantong kare. Kan dattara punna tojai doe' nampa nania' ngewa tea memang. Iaminne hebatna doeka. Apalagi poeng nia' jabatan, nampa nia' poeng doe'. Masya Allah. Iya, betul, Pak. Makanya itu nikanaya doe', karena ini perkara yang sangat dibutuhkan di dunia. Banyak orang yang luar biasa berusaha, berjuang, tena naparutusuki ahera'na, assala' kulle gappa doe', assala' kulle nihargai ri paranna tau. Betul? Betul. Tapi ingat, jamaah, bagaimanapun hebatnya dunia, akhirat jauh lebih hebat. Kalaupun kita tidak bisa mulia di dunia, yang penting akhirat kita bisa mulia. Mulia. Tapi kalau kita bisa mulia di dunia, mulia lagi di akhirat, alhamdulillah. Banyak uang di dunia, rajin sidakka, rajin sare-sare, rajin nolong, assuluki sakka' barang-baranna. Di dunia dia dimuliakan, di akhirat pun dia dimuliakan. Mingka manna jai doe'nu ri lino, gigilko, sipakuko, paro' battannu, kikkiri' dongko'nu, paku jambatang. Maka lino jako antu kau heba', tapi akhirat tena anggara. Betul? Kan hati-hati, tuntutan harta dari kemudian. Hati-hati. Di, Ibu? Mikirki jadi. Kutana, kan? Eroki. Eroki. Siapa ini ero'? Oh. Kapau kita bang. Mana ini, mana? Memang antu nikana doe' jai, tena mantong tau tammio dende. Doe' jai, doe' jai, padahal kupauangki, antu kigappaya ri lino sesuai tagang-tagang jaretta. Punna tena mantong sareta jai doetta, maneki tungging ulunta. Kan battoka? Ka nikana kade pa'gassing-gassingang antu nikanaya doe', Pa. Ka tena benta doe' pagoyang becaka, ka tenamo tambah basa punna goyang. Jama-jamang paling terasa goyang becak, Pa. Ka sambil setir sambil goyang. Mingka motere' ri balla'na sa'ring mami rannasa. Kamanna injo nagappai rannasa? Bayangkan. Na nipikkiri' punna tau usaha kapang, iaminjo tau paling heba' usaha. Tena tanapassuluki songko'. Tapi kalau memang tidak ada takdir untuk jadi orang kaya, kau tidak akan pernah jadi orang kaya. Kaya dalam artian kata banyak yang dilihat mata apa yang kau punya. Tapi kalau kaya dari sisi perasaan, biarpun tak punya uang, kita bisa merasa jadi orang kaya. Toh? Bagaimana caranya? Syukuri apa yang ada. Kau tahu paling kalau banyak. Nucini' balla'nu kekke, alhamdulillah. Sipattongeng nakekke rinringa. Ka tena make kipas dingin. Tenamo susah. Tena tompi najai bayar strom. Ka tena ja kipas. Na natui-tuikko antama anging ri alla'na rinringa. Apa ini carana tau tallasa? Saya menjadi, iya, kalau kau mampu mensyukuri apa yang kau punya, kaulah orang kaya yang sebenarnya. Banyak orang rumahnya mewah, tapi lalang ri balla'na gelisah tonji. Nia'mo AC, nia'mo podeng akkipasa, napasa jappa rua-ruami kipas AC, taroko-rokoji pole nipakabariangi. Apa tataroko-roko punna, kanu tena punna siratang, baung balla' tingka' mae tommo bangung. Ngapai arennu anjo ri BRI? Pacapakko. Ero' tongi nikana hebangi nampa anjoji ri BRI tanda tangan. Sai sura'-sura'naji nene'na napantama, napajai sambu sikali. Pre! Ah, jamaah. Anjo, nampai kukanaja nakke. Jari itu nubanding-bandingkang anunnu siagang anunna tau, susah mentongko, kau dasarna tallasa'na. Deh, sede-sede. Bajina mama nyelunna iami, anjo totolo mantong. Seng anunnaji tau baji', jari kau kodi terus. Akkana tommo, nakke baji' tong anungku. Kammai, baji'na anunna ianu, anungku baji' tong. Apa la nakana begitu? Punna kau calle nungku, kau teaja anunnu, anungku tong. Nakku tau main paleci, kare-kare, kare-kare tau nyimpan lagi gitu. Yang Susah punna tau ancallei nu, katte calla tau penuta, tena memang namunturu' kabajikang anu kau. Kayak kau tau lagi anu callamo. Teako calla-callai nunnu. Nia' otonu mae ma'na pi umbu le'leng, paganti tongi le'leng umbu gassing lari. Iya kan? Apa tagassing lari punna le'ba' dallekang mako temi tau lambung kakasapukang. Iya, artinya kata apa? Injo mo katte salaluki merasa anungku hebat to, supaya Allata'ala rannu tong cini' kukulo, mana kamma janjo napaganti tonjia. Deh, itulah saya bilang. Seng anunna ji tau heba', ngapa pi kau heba'? Tega mari, Ibu? Iya, kuannu tu mio aja. Moko. Cini-cinikan ji, Ceng. Iya, apa kan jonremu gini lino injo? Turu-turukang. Langi-langirang. Di, kapina-pinawangang. Nicini' tau malli, ero' tau malli. Nicini' tau kammanjo, ero' toi kammanjo. Napau tau kammanjo, ero' tommi kammanjo. Ini kan langi-langirang, turu-turukang, cini'-cini', cini'-cini'. Sinampe anu tanukulle, nupapparang. Ngapi kira-kira? Nakke kukana, Pak, Pak, kusareki inni gambarang tallasa'na. Punna sikarung memang tonja naniaki Allata'ala kekuatan untu' ampisangi, Pak. Iya tommo sikarunga. Yang penting amangi pakkasiatta, ka sikarung mantonji kikulle. Assipaki memang antu limang karung, Pak. Mingka punna sikarung jaki kulle, panai'mi limang karung, punna tena namate rotungko karung kandattu. Jari punna teai memang tongi pisangannu, tena pusing dulu. Kan semua manusia sudah punya kadar, toh? Toh, sikamma mantonji ni cocok, punna kusare perhatianna justru remonganna jako. Makanya banyaknya orang sekarang, Pak, Bu, waktu sebelum hebat banyak uangnya, baji' tallasa'na. Sikalinna nisare la'bi remoi tallasa'na. Anu tasiratang napisang mae napisang. Tadinya panra'ji nagappa to. Banyak orang begitu. Waktu hidupnya sederhana, biasa-biasa, sholatnya terjaga. Selalu pulang di rumah kalau sore. Sekalinna nia'mo doe'na ta'liwa-liwa minjo mae hartana, tenamo nammotere ri balla'na. Masih tenamo nassikang tanja apai. Tau remon sebenarnya. Betul, Pak. Karena memang jai mantong tau, tena napassinturuki kemampuanna siagang ero'na. Akhirnya banyak orang stres hidupnya. Karena saya katakan, kau sesuaikan saja dengan kemampuan. Hiduplah sesuai dengan kemampuan. Jangan mau melebihi dari kemampuan. Karena punna nutena nikulle nipapparangi, garring nigappa. Gassing kabajikang niboya, nasessa jantama. Betul? Maka ciniki tongi keadaannu. Ibu-ibu kan coba lagi. Ciniki daenta apa jama-jamanna. Oh, daengku pabalu es. Ciniki o'rarang illoa, alhamdulillah. Ngalle riolo mako karabe es kanne. Karare illoa. Kamu nampe lampa deh, anu nabosi. Nampa kita kurang-kurang. Apa dibare-bare itu saya? Na es nibalu, kenapa sakit bosi deh? Nah, bosi ini es kayak bosi, kalau pus-pupus nih. Nih, dibalik mana? Jadi tau tena tonna cini situasi ni basse. Iyo, intu mako mari dia, punna mucini' lampa deh, na rarang loka es aja na waluka, bagian naman tong sering bambang. Artinya kata wajar kali ciniki situasinya. Oh, daengku pegawai, kau itu golonganna renda. Sekian ji gajina, tentu aku balala dulu. Iya, kallong-kallong pegawai renda tomo, mange, apa dia untuk kallong-kallong pegawai renda, mate mako. Selesai, tidak jadi urusan. Penting, ya, daripada tena penuh mate, lu sitanga mate, no? Iya. Mati bang, mati iya. Kata kala mate, mah. Kan tu sitanga mate, ya, rebo. Ampang jai dulu, mau tanu kulle, rumah kau kulle, kan sitanga mate. Coba. Nia'mo montoro'na, umbu le'lengi memang. Ka montoro' toa. Napake mae kantoro'. Amanji. Amanji. Amanji nia' bensinna marru. Lolo. Kan agana injo sana cabilana ri kantoro'. Nakana, "Tentu ga, sallo jari pegawai, sai montoro' umbu-umbunnu nupake terus." Karoko-roko. Nakana tommo kodong, "Ah, tena dong." Tena tonji sambayang kan, tena punna kamma gaji. Iya. Ikatte anrinni kodong pegawai, enggak lain, cer. Gaji 2 juta gaji. Apa anakku balala ngaseng. Tidak ditambahi maknanya, panrang nyicil. Naga-naga, katea kupikkiri kammana anjo tolo. Nakana, "Jangan, jangan, lepain doe' mali montoro' le'leng." Nakana injo montoro'na injo Ummu Leleng abballukang. Nampa nupa'bayarrang pajak. Iya, iya, betul. Attaya kala'na ka tau tolo memang, ya. Karena tau jadi pegawai na tolona. Anu apa kusikamma tena masalah mae kantoro' Ummu Leleng, na umbu tonna ngapa to katae kau tu na umbu montoro'na punna Ummu Leleng, ini jadi bobong. Sanging tau niraimo ri ambu montoro'na, niralle mako napalluana. Sattolo bukanna, angngapai kale bakkanna. Nabalukai montoro' toana. Nampa nyicili montoro' beru. Alhamdulillah. Tena na umbu montoro' berua, injo ammari tommi umbu kuncina. Mana karuru nasala kita baju. Masih mau kau? Annemi nikana tau boya susah. Iya. Montoro' toaya punna mogok ditarik bengkel ka. Betul. Le'baki bajiki due'nu mulai motere. Montoro' beru nicicil, tena bare cicilan, nitarik motere ri kantoro'. Iaminjo bukana ke'nanga tolo-tolo biasa tallasa', anu amamo naung tallasa', apa mo nuboyang tallasa', kamateang itu nitanya. Lada kau tu kamma mati, kau kamma mati injo. Kau injo kodi punna tuntu taua. Kau usaha tonja inne, ka tena kulle niparallui kemampuan. Ya salah punna sangnging joko mempo nampa nukana, "Angngapa, angngapa, angngapa, tena nukio'." Kau usaha jadi. Yang penting kita sudah berusaha. Kan kita pasti akan dapat sesuai takdirta. Ka masih le'ba' jaki sikola to. Mingka ciniki mi kale bakkana sikolaya. Nia' jari polisi, nia' jari tantara, to? Nia' jari guru, nia' jari dokter. Padahal se're ji kelas di mana nih, Pak? Kasarenna tau. Nia' a'jari pajama balla' patu. Nia' a'jari pagandeng ce'leng. Nia' a'jari pa'labung lamung. Masih sarenta, padahal se're ji sikola di mana nih? Itu pembelajaran bahwa masing-masing orang takdirnya. Betul tidak? Betul. Makanya saya bilang, orang bodoh yang mau stres perkara dunia, akhirat yang harus kau pikirkan. Siapa yang mendahulukan akhirat, dunianya pasti ikut. Tapi siapa yang mendahulukan dunianya, pasti terbengkalailah akhiratnya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sesungguhnya kehidupan dunia hanyalah kenikmatan yang menipu. Sikana tojenna antu tallasaka ri lino, te'ne-te'nena, te'ne mappassala. Janji-janji dunia hanyalah janji palsu. Sebelum kita dapat, dia menjanjikan kenikmatan, tapi di saat kita dapat, lain isinya nikmat. Betul? Baju masih ini. Iya. Pernah lihat model baru. Susah tiro ammalli. Sikalinna nigappa niballi, iya model baru. Tena mo dipake dulu. Iya, singgang model baru. Sanggenna injo mati. Iya, katanya. Begini dunia. Iya. Nene, punna 1 miliar sannang ma'taimata. Anggappanu deh 1 miliar. Pusinnu kadang apa bila ganna 2 miliar. Tuh. Napunna ganna punna 2 miliar sannang ma'taimata. Na ganna'na 2 miliar, poro' merung pagannaki 3 miliar. Sanggenna pole mate dong. Tena nisseng kanapa nyeroki punna lino, karena memang janjinya janji palsu, Pak. Tenapa nigappa nikana minjo baji', sikali nigappa maraeng seng tu baji'. Memang dunia diciptakan seperti itu. Nikulleki joja, joja dan joja, karena kajojanta minne menjadi batu ujian. Siapa yang lolos, siapa yang tidak. Maka tidak gampang masuk surga, harus lewati ujian dunia. Toh? Toh? Kan, jabatan lah. Nakke anne punna jari kepala desa, Mak Rannu, Mak. Le'ba' antu kepala desa, itu sitau caleg. Na jari anggota dewan, manna sannang, Mak, beh. Tena ada jengkio 02. Tahu kare. Awan tanya jari. Akhirnya dia tonton aku seumurna jonjeng jari. Kakaknya dari tamu bupati, saya kan kita mudah-mudahan lolos. Orang baik didoakan. Tekamma kare. Apa jadi malu bucuna ustaz karena pada. Karena tuh tiga terus. Astaga, ini baju deh. Ada torawa dia mari Takalarang mantap. Tapi dulu dia butuh calon bupati. Nah, calon provinsi ya, kulle. Lalu memang provinsi loh. Oh, jamaah. Jadi temo punna lino nia' tau ngannakke kamma anjo sannang, ma' punna te sukkuru' nupake te sannannu. Ka tena nisseng kanapa naeroki. Iya, kamma tau anjo nikana tau ga'ga, Pak. Punna tau ga'ga, Pak, tolo-toloki. Tammuntulo nu ga'ga nu mate. Accini'ko India, nukana iya punna sannang nyawa punna baine India. Eh, sikalina gappa India, ciniki seng anu, Cina paranakang. Nakana iya ga'gana tau Cina paranakang. Iya punna sannang nyawa punna Cina paranakang kubeneang. Eh, sikalinna le'ba' baine Cina paranakang. Acciniki seng bangsa Rusia, tinggi lamang kamu nampa cidu. Nampa buleng-buleng sitangnga. Tena le'ba'na, akhirna sanggenna mate tena nisseng kanapa nuboya kau. Betul? Betul. Ini dunia, makanya butuh kita keimanan yang mantap supaya kita syukuri apa yang ada, lalu kita tunggu datangnya kematian. Itu orang yang bisa lolos, insya Allah. Di, jamaah. Punna tena jadi ballaki kammaya. Nasessaki lino. Kamma lino ni anu pattoro-toro metto. Mata'ul ghurur. Apa itu mata'ul ghurur, Pak Ustaz? Ulama mengatakan gambaran mata'ul ghurur ketika kalian memandang aspal di saat terik matahari, dari jauh dia menjanjikan air di atas aspal. Ih, je'ne anjo tempo'na aspal kan jauh maya-maya. Makin jauh, ih, pila' belle. Pila' ni mange, pila' belle. Itulah dunia, Pak. Semakin kau raih, semakin dia menjauh. Makanya hati-hati, teki makin apa tolo-tolo ini. Di, jamaah? Apa isi ustaz ko jamaah? Palestina. Salendanna ini Palestina. Lalu itu Palestina salendanna, jatuh cinta sentuh Palestina. Oh, jamaah. Makanya hidup ini harus kita paham dengan benar supaya akhirat kita tidak sia-siakan. Kau paling kaya di dunia, tapi tidak menjamin kau selamat di hari kemudian. Kau paling miskin di dunia, tapi tidak menjamin kau celaka di hari kemudian. Miskin kaya tergantung amal perbuatan. Betul? Betul. Makanya kaya jangan sombong. Satu, dia bayar udah lek. Iya. Iya, tahu, kira tuh dia kami tahu, tidak ada lek. Iya, mereka tahu cara dengan namanya. Punna tu jai doe'na nampa tampo. Punna tau tinggi pangka'na nampa tampo. Punna tau tinggi pangngissenganna nampa tampo. Tau ga'ga tanja'na nampa tampo. Tau bau rasanna nampa tampo. Aganna setang. Aganna setang. Mingka punna nia' tau tena poeng doe'na nampa tampo, tena pangka'na nampa tampo, tanja'na poeng tena ja tanja' apa are jako, rasannu poeng sa'ring mamo bacci sakkulu, nampa tampo, iya mantong setang. Tena mantong kebajikan tampo mereka. Betul? Betul. Jadi apa na nupattampu-tampu? Kayami, miskin mate ya. Bajikimi mae nia' doe'nu sidappako jai tau bajiki, jari mateko jai doakangko. Iya. Betul? Betul. Apa sia-sia bajiki sipa'nu, ciniki jama-jamana tu jai doe'na, jari punna nubantu gappa tongko raccina. Kamma injo tallas. Iya. Jamaah. Punna kodiki ri paranta tau, tena nia' niciniki susana. Ai. Na kalau banyak lain na ballasa' punna tena ciniki tau susana. Apalagi tu kasi-asi nampa tena niciniki tau jamanna tau. Ai. Rakus kalau bilang. Kamu ero' jaki mae ciniki nai tau apa kaparalluanna taua, kita bantu sesuai dengan kekuatan kita. Tidak bisa bantu dengan uang, bantu dengan tenaga. Iya. Tenaga tak mampu, bantu dengan pikiran. Yang penting singai-ngaiki, jai tong tau nibajiki siagang apa niballaki. Tena le'bako sare doe' anu antu kodong. Mingka rajin tonga' amballi punna nia' najama baji' tongi ri nakke, berarti kau sedekah jangan tenaga. Tentu tu le'ba' kubali tu, kali doe' kubali tu pikkiri anunna kau na sukses ya. Kau bantu dengan pikiran. Betul. Akhirnya pasti sibaji-bajiki, maki kau baji' tallasa'. Jari muko membara' tangngapa-ngapaki, nia' tau mentoa-toaki, angngerangi doa. Amminawang pi doe'. Kabaji-bajiki inni wattu mae kana, "Oh, kodonge. Kenapa antu lagi kamu deh?" Iya, baji'na tonji punna tu mae toa nakamma injo, berarti nia' pangngamaseang. Kenapa antu lagi kamu deh? Tapi punna kuciniki anne, insya Allah, kuu'rangi injo anu, saringannu pole. Ka gassing pole kami pemmanakki. Iya, berarti tambah semangat deh. Iya. Tambah baji' injo patoa punna kamma. Le'baki nadoakang gassing punna ero' karaeng gassing. Lampai na nganalle sikiddi pangngolianna. Sikiddi doa, tapi doa. Atau baji'ko. Iya. Ika jomo, kodala ri barannu tau. Tena tolle nuciniki tau, ngapa tu mae tau, naremo tau, remo tau mae. Ikau garring. Tena namae tau, kana kau, kana. Baji' toa nampa nakana, "Ih, kasarring mako." Tamaka-maka tu garring. Nakana, "Kari, mana kuncini ko?" Konrang ini paling anu ko. Tallungan. Nakana tallungan apa? Pingsan tu garring. Kau memang kuat itu. Ana'na simpai kopinna tau garring nainung, kanre Jawana. Motere' tena pari doe'. Ammotere' nakana umurunu. Tena tonna doa apa, ngaku tu kau balis-balis. Bajiki, insya Allah. Jadi itu saya biasa tekankan sama orang. Dua kau jaga, jaga hubunganmu dengan Allah dan jaga hubunganmu dengan sesama. Kau pasti matinya bagus, akhiratmu selamat. Kenapa ada jaminan? Karena di saat kau sakaratul maut, kau baik sama orang, banyak doakan. Betul? Mati kau banyak doakan. Allah sudah pasti baik karena kau baji' tonjo ri Karaeng. Jadi, kau jagai, bajiki Karaeng, bajiki parannu tau. Apapun keadaanmu, tea doe'nu, tena doe'nu, jagai ruaya. Bajiki Karaeng, bajiki paranta. Kira-kira iya? Jari ta lantai bangngia, 9.30. Banyak itu punna sadia-sadia mari punna apa nih? Jadi, siapa anakna nih? Tiga. Rua mi le'ba' kalabini ulang nih. Se're mami injo tena panjang jempunga. Iya. Ini tapi le'ba' muko paganti tu. Iya, kalau injo. Boleh kau selalu dulu. Wah, tapi ini anakna ini kujempol punna kamu anakna. Kadang-kadang kita punna motere' Ustaz SMK. Paling ca'di 21 kali. Katena mau nyampai guru tonjeng anu, kalau motere' ka kuan kamangge. Iya. Sesuai prosedur motere' takurapikanne. Ini main tanda tangan ya. Iya, mine anak iya. Dia rela pertaruhkan semuanya demi orang tua. Hah? Yang tongan anak, "Halo, ammotere' kodong." "Kenapa, Kak?" "Bapakmu garring." "Eh, tena di sini bosku." "Eh, bosmu lassukako." Tinggal dengan mami bosna na totoan. Motere' ko. Iya, mate untu' tena le'ba' injo tanggung jawab bos. Iya, engka totoanu lino ah. Anne kujempolo minne, iya minne bangsana baji' ni mintuang. Iya, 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 iya. Kalau tau loloa tau. Tau kau dari bini yang punna kanjala pappala. Nampa polisia nusseng mintu kono. Gattuli gajian apa dia pengeluar. Jadi, kamu minta kada, kujempolo minne anakna baji'. Baji' minne anakna. Karena rela, pasti pulang, ini diproses. Tapi tena pikir. Karena ya daripada teruji itu tuh aku ya. Begitu. Di mana nih sel 21 hari lah, pas di ketua aku dia kalau usah kucini. Itu anak itu punya prinsip begitu. Tena anak aja si bakal pernah sukses mau kayak. Tena anak mau pernah orang itu tuh. Tena napikkiri injo anak aku kulle jari kammanne. Inai usaha riolo. Inai pa'balukang attana nakukkulle kammanne. Tuh. Maka seharusnya itu anak pertaruhkan segalanya kalau demi untuk orang tua. Karena senyuman orang tuamu itulah senyumannya Allah. Masya Allah. Murkanya orang tuamu itulah murkanya Allah. Ridallah biridha walidayhi, sukhtullah bisukhti walidayhi. Maka anak itu tidak ada alasan kalau bicara orang tua. Kecuali anak perempuan. Kalau anak perempuan, biarpun orang tua harus izin suami. Karena suami ini yang menjadi penanggung jawab. Itu harus ditahu. Deng, garringi bede. Wahengka. Memang toaki. Punna nakana, "Teoro malampai." Apa sangingkatte? Bura'ne numami cilaka ri ahera'. Tena kabiang komentoaki matoanna. Kalenjo. Tena bukan tiapa, tena lussa-lussaki. Carita minjo. Tena mau kutonton. Carita minjo. Tena mau ri ahera' na diutang. Iya. Apa maki jarte maki? Kecuali anak muda. Masalah di akhirat. Di dunia cerita. Saya jempol ini anaknya ini yang lagi. Mudah-mudahan paling lambatlah akhir tahun ini diundang ada di acara walimah, insya Allah. Amin. Paganti, Bos. Denai itu baru paganti. Nakana istilahna denai, katte jalani nega benenta nega ruanna. Tega kare. Saya kira jadi menambai kamalla jadi benena. Kata jangan ngasih jadi baru. Kalau ada benena, katanya kalau tak kali keuangan anu. Itu jadi paganti aja supaya jangan lama-lama lah menjadi pemuda. Toh? Jadi mudah-mudahan anak yang ditinggalkan anak soleh dan laki-laki, soleha yang perempuan. Dan mudah-mudahan menantunya adalah menantu-menantu yang soleh. Amin. Insya Allah. Dan terkhusus untuk almarhum, tidak ada manusia yang tidak ada dosanya. Tidak ada manusia yang tidak ada salah. Ya, kalaupun ada salahnya, kita wajib saling memaafkan. Le'baki nia' lappasa' salah, ya. Katte tallasaka sipangngopong-ngopongang. Toh? Mae tau siaran tu mae, mae ri balla'na anu deh siaran. Deh tu apa ru mani siaran joi. Kale baka nyerolo kutaeng kasillarang di kono anu deh. Manjo deh siaran kan minggu. Ente mau mae siaran na, tau tena nusseng mo. Tena dosanu mo bila no mae siaran kejo. Balla'nu mae siaran lolo deh gara-gara jangan. Tau mae jangan na jambang gura-gura. Woi, jangan beli jambang. Aku jangan takkulle niatur, makanya kudu tu ditelepon, kutelepon karena motor, kok nggak itu jam 5 leang. Ya, namanya jangan jambang jakona ji. Pemboboran deh. Ya, injo mange, injo, karena tadi pemboboran, dia kamu tuh boborai, ka jangan lu jambang ini. Pasti nakana tong, iyo, kusenang tu jambang, na gue rangka, kamu tadi bongkar tu. Selesai ini, jangan. Anu mae siarai ni oleh tau lappasa. Anu mae siarai ni masa mau pun macet setengah mati. Terus anu juga juga. Macet. Siaran tu tau masih kamu pulang. Karena kucing apa na siaran ke nanti itu main boya baji. Tu main nambai dosa. Masih kecil pun. Main balaknya harus. Ambil. Nani cini' tong, nani apa? Betul. Nani cini' sata, nani apa di balla'na, nani apa, lampa mange-mange, tanya kamu tu mange, gunting yang ditanam. Itu tolong, boya rasa. Kalau betul di balla'na tau, dia itu orang nasinta. Apa jadi pengen balla'? Masuk. Ini apa tuh mau ya? Astagfirullah. Siar tuh kamu. Kamari baru siar. Betul. Mata siar masih pamukul. Tompo siar, tompo sing kalian negara tuanan. Barisallang jero. Bintang nih barisallang sih limpuak. Antama inang parantena. Sambarang kamar nasungke. Apa tuh? Pada bangki-bangki lari kamar nanti. Pasti mau rumah di Facebook karena terciduk. Tuh anak tena buah. Tena tamak kita tena kuali dong ya. Makanya apa aja rahasiana talang ri balla' nuasseng, bona tena kana nunta. Terciduk. Sitabanna tuh ada pare putu kaca nunta. Pasti mukuru pau-pau. Kau cabila mimanya. Apa salah-salah kau? Kau tena kuali motere, kau tena matoja batu boya. Anne toanaya kamu apa nih pacapat? Kaballa'na cikali, cikali kau bulan ini, kabenena tena nu. Sialle nu cikali, cikali rere panrenrengan. Kamu. Nakana Aris, "Kaka, kulangngere' ilalang reko-reko, kuali." Reko-reko tonna apa tu? Aku nanti kuali, berarti tena rima toana. Reko-reko na minyi, reko nyama-nyama malle, betul. Tinggal yang tonto, ada sana limu-limuna kali. Harus isi injo kammaya, kasi pole sampai masigi, punna mae jari toana, saking dosa nupatambung. Tau kammaya, kammaya intu manna nu natoro' ji. Nukana sambayang kau natoro', tama lagi ri WC-na niatoro' taua. Lagi tadi ngerasa lagi. Cukup. Rapa-rapa untang, rate battang. Lalu ngaji korong, kau muru, katua ripittu. Jadi mesti ngaturang kau tama ri WC-a. Apalagi balla'na kau mantamai aturang. Iya. Nalamangi tontongang napattoki. Dia jawa lalang. Pasti jadi amat kan ada dia bagi kamu. Paling hebat pun lalang pila tapi patanna balla' na mana-mana. Woi, nia' kae. Anjo patanna balla' pitu loppo-loppo. Anjo cawa-cawana dena apa main. Dena rappu to mana-mana pati. Nia' teko itu isi tinampi ini panna losi. Apa ini dia? Makanya jangan masuk di rumahnya orang kalau tidak ada izin. Jangan. Itu agama lain. Begitu. Silakan aja. Jadi, ini apa nasa lubang mana kau? Jadi, kamu menjelodong, nanti sama-sama doa deh. Nanti doa deh, tali balik waktu kita. Jadi, untuk almarhum Puang Sudirman, kita semua yang hadir yakin ya, kau bajiki ini. Ka, walaupun di antara kita ada yang diijabah permohonannya kepada Allah, semua kita peruntukkan untuk almarhum Puang Sudirman.